Seyot de bekkelo hala no goccho, gom noi si. Dhormo hoda sunode bej jing jingele gom noi. Monanore nibir gurinei, olor gurinei. Bekkune sale aro ekka monanore nibir guribatte ajjur guri tinbar Namo Tassa hode sale. Patturu turu, ecche 28 tarik January 2024 Ingreji, 2567 Buddho bojor. Lunglei sidu Satro Satri Joda Dol, MCSU, Lunglei aro sroddhaban dayok dayika jara family agogi, tomar sroddhai ayojon gocche. Ecche ei Chakma House-ot gelle hille do Mongol Sutro jeyegoi, Dhormo Desona jeyegoi. Ecche aro Buddho pujo loge, osto poriskar ei dan dokkine loge, aro hakkon Dhormo Desona. Te sei Dhormo Desonat pottom mui Bhogoban Samma Sambuddhore bondona gorong. Sei poredi tomar proti mor ekkan moitri ar hojpana, je je gom hamotte, baledi hamotte ecche, posabagun bale dodok, bai satrogun ma bap nei guriyo jara agon, jinghanit sofolota pebatte, jinghanit suge mongole hei paribatte, jekkan aja loi tumi bidde sige eccho, se biddegani tomar thide bottok, ei gom pottanittun tumi direl no oda. Je kamona loi, mono asa borosa loi ma babe padeyon ba tumi eccho, sinot thide bor no thida, sottun ojori no pottagoi onyo bojong podot. Ei dhoronor ekkan moitri loi hakkon dhormo desona arombo gorongor. Lunglei ene mor ekkan jinis monot utte o. Onek punyo bole manob jinghani pana. Helle mui Serkona sidi jeyong, Jotlang na hidi, Terpura agede ede ham gotto sot. Jokke jokke sindi jedung, mo jibonot ekkan sriti hor hone, hoi ekko do hor hoi paron, jara close ba ekka gom iye goron. Mo uguredi bebo jokkene oye, family planning lobatte mama Serkon hospitalot ecche de. 1982 se somoyot. Ami do Dinosorattun sokke dinot 1982, tar mane almost 41 years ago. 40, 41 bojor ago hoda. Sokke dinot ikkunu na bala ami sorong sarang Delhi Bombay lungi edi. Sokkene dinot 41 bojor agedi Mizoram aro ek dokke elo. Serkonot jeye mane ui Beluro obola lungi oi jedok sokke dinot. Ama dokke aga buyo jagattun. Mo uguredi bebo sibeyo policy guno iye nekkuno do. Sibe one oi mama family planning lobatte poribarot pono odak Serkon hospitalot operation gocche gini. Se operation gocche gi, o ma, sitturot Serkon hospital. Se poredi mui aro 85-ot jormo oyong. Hi ekkan punyo elo. Ei Lunglet je sei manuccho idu enei ecche bhikkhu brahmacharya jinghani lonei loi ecche bhante. Aro sidukku dayok dayika ei tole enei Buddho Dhormo Sangho soronot purinei puri je Buddho pujo goror. Ei jibonor sriti ekkan idot utte de ai. Mo mama do mori jeyegoi. Aro ekkan aji ejebara hoda. Jokke nahi mama idu operation gocchegi, around 1982. Se poredi jokke nahi mui pedot oyong bili aro. O ma, aji operation gurinei yo sitti pedot olak. Mama bile harare hissu no hoi. Ah, mama dagi bui guri dak do bor bui ba giritti goror bego dangor hudo bo gor giritti ringi jana inni gurinei. Sidukku posaba hamo sere sere bui gorana ese. Se sere sere sidukku posaba tenga idukku horoj gurilung aro Serkon jeye mane balutto jeye de sokke dinot jette no paro. 41 bojor ago hoda. Mone mone bile harore no hoi, jut guri bile thik gocche de. Hi peresani edok, operation gurinei tenga poije horoj, bek kisu petto pari parayo. je sittikko obo, jokke sittibo obo, juj gurinei bile hono jone hobor no peye gurinei haccho poda sungei dibo de bile more ne. E dhoronor ekkan mamar iye elode ai. Hi tukko tukko bo ham goran na indi aro boye ham. Haccho pada bile juj guri sume dok, haccho pada do sigon gurore sume dile bajede parapang. Sallo jan doi manuj sume dile. Senne otte otte mui oyong. Oja buri dagi manuchchune bile hodon. Ba siti sa ole do hanon. Morot bo, morot bo, ei, morot ucche de hodon bile dangor bile hokta mokta elo sokke ikko dangor mui. Te bile degeyon mamare, "Hei, to siti sabo, ibe ecche de, operation gorana poreyo." Mama bile jemon more dekki, bana pedottun nilung. Eriye posaba oleyo, bap ma mon do je bap ma mon. Mono dekke bile hudu ar mane haccho pada sume dido ai ar. Sara jinghaniyo paleye. Ucche. Se mama ama loge nei. Mama mara pocche 2012 November 20 tarigot. Mui ejo song baji agong. Te ekkan degongotte ei lungle ele jibonor ekkan sriti dudu diye. Moro hoito ago jonomor ekkan hi punyo phol olo obo. Edokke ekkan pobitro jinghani pebatte. Aro hoito tomar loi milibatte ek loge Buddho soron lone loi punyo ham guri. Iben do ekkan ago jonomor ekkan punyo elo obo li. Senotte onek manuj, onek somoyot aro amono tole tole ama guide-o bidire hoto kisu manye sil palan, dhormo punyo ham goron. Emba ekkan dol noble life pebatte hoito moro ekkan ago jonomo punyo elo. Sen ekka hoi donge mo jinghanir ekkan itihas. Senotte mo jinghanigan to ago jonomot hi ekkan punyo elo, jar phole sokke dinor Serkono dokke famous hospital-o doctor-eyo mare block guri no paron. Senotte mo jinghaniganot jiddur pare punyo mor ekkan life-an mui dedicate gocchong Bhogoban Buddho idu. Life-an mui sacrifice gorongor Buddho sasonotte. Mo monan poranan mor jonmo jonmantor dugottun mukti obatte. Aro jiddur pare poran polagunore ekka oleyo, ek okkur oleyo Buddho dhormo sikkegan dim. Ei jinghanigan doi mui Brahmacharya jinghani oyong. Jara jara Denosorattun igun do Tibiregat ekka ekka hobor peleyo. Jara ei ebe Denosora bojeye de, ede hobor pebo mo life story. Tattun pije guri seba, hobor no pang hi punyo. Mo life-anot Denosora jeinei je, ei ebe Denosora, ebe Moddosora, igun olode Tibiregat, je ek bamo manuj, ek bajaro manuj ami. Ode bek hobor pebo te Denosora balok bojor. Emon ekko single person jodi pogoi di oi, Bhaddiya bhante, bhante onar pore hoda bad dinedi, bhante obar agediyo emon ekko adamot manuj jodi sogoi, je manuccho more iben proman di paribo, Bhaddiya bhante se dayok takke biri haide dekkonge, suguri haide dekkonge, chocolate bile ekko pagara guri heye ude manjottun di tenga udol lone loi bile no suje idi, goyem bile ekko manjottun sur gurinei bile gube hede de. Ei dhoronor single ekkan mot bile dekkonge je hade age bile je heye de. Emon ekkan single proman jodi pogoi, ni te do age Denosora ulle mui. Te mui sibere ekko kidney habine habi dan guri parim. Senne pure mo life-an. Jaok, munussoro jinghani peye jiddur pare ei jara jara ghor giritti posaba loi ago, ghor giritti jinghanit suge hebatte do ham goranayo. Nijor heyegan, nijor hoda loi, ba otto satto tele tengai puji loi, ba hi manjore hiju ekka hone hoi, ba gyan buddhit ekkan gom gyan hadene hade. Jiddur pare poran bolare seba gorana, iben olode Bhogoban Buddhor sikkegan. Bhogoban Buddho bile, "E bana Buddho, Buddho, Buddho" guri bile boi roide, te bile gai gai Buddho oye oide, senne noi. Nijo heyeganore, porananore, monanire, hodaganore dinedi dukke maneyore jiddur pare gom pottan degei dena, sukkon di parana, seba gorana. Iben olode Bhogoban Buddhor sikke. Senotte se Gautam Buddho jibere je ami phul mombatti dinedi pujo gorir, sara songsare pujo goron Buddhore hobal baje baje. Sei Bhogoban Buddho iye olode Buddho obar agedi Bodhisattva life, jara jara hobor pa Bodhisattva story, jatogo story. Buddho jeto jonom loye, prottek jonomot ei social worker-une oi manob seba gocchede, jennori tumi lungle, satro aro bekkunor sot jogdan age, mane onudan age. Ekko manuj bipodot pocchegi, blood donate gorelloi, mocchegi degole sibere bare dolloi, ba hoto kisu. Ini olo ekkan seba. Nijor bidiredi compassion-anore, korunaganore gobin aro egottor guribatte. Ini ekkan ekkan manob seba. Ekko osukkere daru hini dor, bipodot pocche manjore uddor gorelloi. Becche Buddho Dhormo Songhore seba goror, pujo goror. Jindi jubai sindi. Bhogoban Samma Sambuddho hi hoi? Phul baneyegun do dego tumi, je joto town gelegoi bej dege. Nanagan bouquet banande se flower-or, mane phulor pot nanagan banande se. Ekko manuj sele nana babotte phulor mala, phul sora banandoi. Thik senne Bhogoban Buddhor pujarigun bili, Bhogoban Buddhore jara gecche gurinei sosroddhai seba goron, kormo pholanore bijjot jan, tara ekkan manob jinghani loi bile nana babotte punyo goronde. Ekko buro manuj adi no paratte bile tare dori nidilo, siyen ekkan punyo. Ei thik senne manob jibon ekkan oi pare ikkunu song. Mane lab gocche ami. Hinyo punyo ham jiddur pare ei dhoronor guri, guri janagoi. Senotte ecche je MCSU ar je sroddhaban dayok dayika tumi ecche je bo loye ba posaba, jamei loye ba posaba sugi jara agogi, tomare mui ektal sadhubad dong. Ei dhoronor jagat jidu bekkun bidhormi, se jagat tenei de Bhogoban Buddhore idu dotte tomattun dan dhormo guribette, purananore ekkan taja guribette, Buddhor soronot jeinei je hiju ekkan puran taja obar dhormo desona sunibatte, ei dhoronor je ekkan mongol chetona jaggi, senare mui appreciate gorong. Bhogoban Buddho hi hoi? Abhittaritta kalyane papa chittang nivaraye, dandanhi karoto punyang papasming ramati manu. Kalyana mane mongolo ham. Punyo hamani bile jiddur pare jadi jadi gorana, siri uje uje gorana ode hobor para, jadi guribette. Punyo hamani siri uje je je jadi jadi ho ho guri guri ubot duri duri gorana, lube ar dabe. Papa chittang nivaraye, pabo ham, ecche ok, helle ok, pocchu ok, sara jinghanibo no gorana sini omongol de. Pabo ham golle dukko, punyo ham golle manyor suk. Dandanhi karoto punyang, je munussore punyo hamani, kusol hamani gotte, gai landi guri tebak dega jogai, joga semai, obo ai babi semai, edokke gurinei, obo honobar guri mai, edokke gurinei. Pabo hamot jara gai lande sederenge heedless guri tan hono ekkan value no de gurinei ignore guri jara iye punyo hamanot pabo hamotte. Punyo hamanot jara gai lande guri tebak, ignore guri tebak, bai e mon no di hono ekkan ujjoni chetonayo nei tattun. Papasming ramati mano, se dhoronor munussoro mon. Punyo hamot jara gai landi, ei no parim, obode ne mui no parim, no ne dega jogai, ei dhoronor guri. Punyo hamot jara sederenge gai landi guri theba, se dhoronor monani bili aste aste, aste aste pabe dori thangorede. Ei je hiyong mondirot no jana, bhante sromon do ekkan contact no tana, dhormo desona no sunona, ba hi ekko boi no porana, Buddhor sikkean janibette ekko chetona no jagana, edokke gurinei manuj jokke thebak, aste aste bana bana haron sero palla bana bojongani sunibai, hodo kisu bojong kisu degibai, sini loi aste aste mind-an tar hajore dore senotte. Se pabo sittobo obar agedi hi gorana hoide Buddho? Punyo hamani agudi agudi goranagoi. Senotte tomare mui ektal appreciate gorong. Lunglei students aro idugo family yo sattomano onudan. Lunglei student un sattoman successful guri e jabot jedokkani ham gotton. Honodin guri no parlekkun mui dekkonge. Jodi tumi family une jiddur pare hoj pine pei, po babine babi wholeheartedly support no gotta. Senotte equally toma sidu sei gom ham je jedokkani punyo ham goron toma posabaguni, jiddur pare tumi support goro, se punyogani tumi soman soman peba mui iben mone gorong. Iben mo bojjo jokke idu mara pocchegi Second Hospital-ot 2 years, 1 and a half years ago, maybe 1.5 bojor seni obode para, 1.5 bojor ba 2 bojor agedi. Sokke jor, jor bujor, ei dhoronor bijol bijol pot. Te se somoyot do enne jorot gari ugure sal nei gari, pickup boi aro sigon gari jei no pare. Lunglei student-un je Demagiri song bari dondoi amar bujir dead body bo, senor protiyo mui toma sidu deeply thankful aro grateful mui agong. Jittur pare aro bobissodeyo tumi edokke punyo ham guri jeba, ba jara dayok dayika jigun agon, bol oye jamei loye, tomaro ekkan je support tarar proti thebo, iben mui kamona gorong. Tumi ektal punyo ham goro. Lunglei olode emon ekkan jaga, begottun goribbun olode je idu ejonde. Haron nearest hospital iben agede amattun, ama Changmauno. Jarattun tenga age tara Delhi jadon, Bombay jadon, sutto no ole Aizawl jadon. Sigun ekka tenga bola manuj, atte bitte pare para. Sutto nei, jaga jobin bejine ole ja porer hono rokom bejara moribo, osuk oye. Begottun hono rokom ekka doctor seboi hole Lunglei ejonde manuchchune. Sei manuchchunore tumi handle goro, hodo kichu je punyo ham goro, te tumi eke opore je support gurinei ago, ibenore mui gecche gecche poranor morottun mui appreciate gorong aro moitri dong. Munichoro jinghani onek durlob. Munichoro jinghani bile jonmo dharon gorana durlob mane onek rare, mane onek punyo phole ekko munichoro jinghani paide. Munichoro jinghani panar poreyo se jinghaniyan lamba ayu guri bajana, siyen ekkan punyo munichoro durlob. Onek manuj ma pedo bidire mori jan. Oi ai mori jande no ole 7 maje mori jar, 7 bojore mori jalloi. Ei dhoronor ecche tumi risto pusto guri baji ago. Ibeno je ekkan punyo durlob. Onek manuj sigon thakke mori jan tara. Gom bojong dhormo punyo hobor pebar agedi hakke dinei hakke mori jandoi. Senotte baji thanayo durlob, te hi sodhormo srobon gorana durlob bile. Bhogoban Buddhor dhormogano sombonde sunibana, ibono ekkan durlob. Bhogoban Buddho utpotti ona, prithibit Buddhor sikke pebar somoyot jonmo onagi, siyen ekkan durlob. Buddho utpotti ona durlob. Senotte ei durlob jinghanini bekkani ami lab gocche. Bhogoban Buddho hi hoi? Osto okkon jinghani pene peyo attogan osomoyot jormele bile se life-ani successful noi, eneyo noi jede dokke. Tayo apaya arupa sanyang pacchantiyam pisa pancha indriyang vikallang miccha ditthi sadaruna opatu bhava buddhassa sadhamma matadaino. Hidokke? Ecche jodi tumi enne risto pusto manobo jinghani no pene pe, ami jodi ecche norogot jomedongoi, ami ei punyo kormo guri no parlungun, norogo jontrona bhog gotte sidu ei sujukkan no pai. Pret oneo jonmelegoi, dukko bhog gorilegoi, eman posu pokki oneo jonmelegoi, osur oneo jonmelegoi, punyo guribar tarattun sujug nei, bana dukko durgoti je tole jaide seni sari upai honde. Te hi oi? Tayo apaya arupa sanyang pacchantiyam pisa, orupo Brahmo logot bile Buddho dhormo hoda suni no paide, sidu rup nei de. Pacchantiyam pisa mane jidu prottontor dej, mane hi hobo? Ui countryside, rural place, jenit nitto bondukkoi maramari goron, haba habi lora lori oi. E dejo manuj oboladi paron doi, obola manuj ebela paron, gundo ganda nitto maramari oi. Juddho je jagat oi sob somoi. Bhikkhu sromon bajibar moto ekkan facility nei, sodhormo sunibar. Se dhoronor prottontor dejot ei bile pachan dibe. Pancha indriyang vikallang. Munichoro jinghani panar poreyo, Bhogobane no deok, pagol jodi oda, muiyo jodi ba pagol odung, ei jinghaniyan ami eni gurinei dhormo punyo guri no parlung. Pancha indriyo bikolango. Han bile mada harap pi bejara bhat do hai. Nije do pelai, oxygen tane, carbon dioxide pelai. Hintu sondo mondo modi sondo pagolo dokke te hissu hobor no pang, gai gai ajer, gai gai najer dogon ole, gai gai dogon ole Bhogoban map guruk mada harap pele bojong osugo ude dokke gurinei. Senne manob jinghani pedongo do ei jinghaniyani ami ei dol je ei hamani guri no parlung. Pancha indriyang vikallang miccha ditthi sadaruna. Omohodo pap goriye ma bap ba se do hulle tumi jorme dagoi. Jonme ei dhoronor Buddho dhormo no peye jagat, se dhoronor jagat jodi jonme dagoi, songsarot onek manye mone goronde, pholona bili dibe guru habi dilo Issor ugure punyo olo bili. Serbo habi dile bile dobol punyo olo mone no goron manye. Ama bappun Buddho dhormot jonmana ekkan birat punyo. Ama ma bappun je obok Buddho dhormo manon palon goron, ei dhoronor ma babo idu jonmanayo ekkan dangor punyo se ama. Haron sigonottun dhuri je hodagan hodo somoy jen sunibo, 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 sen emon brainwash oi jaide, konkor dokke guri boje jai hoide. Bade bagi manye logical, rational ekkan gom hoda holeyo, seni noi bana, moi eno gom bej dhoronor ekkan ego somede. Onek songsarot mone goronde manye, goda dinno bo retto bo pabo ham guribi, hono ekko soni bacche, robi bacche, bud bacche, hono ekkan gorot jeinei je map magibegoi Issorottun, te map dibogoi. Onek manye mone goronde hi, omuk debitabore bili serbo hodor habi dongoi mui punyo oye. Aj bile paccho habi dongoi, dobol punyo oye. Sagol bile tinno habi dongoi. Hada siri age onek dhormot ei dhoronor goron. Joto prani hotta guribe, boli dibe, toto punyo oi mone goronde. Kurbanot no dego, kurbanot Dhaka sidu. News-o tok tok to deba si. Etto boro Dhaka sohor rajpot sinde ba nigile song bile lo nigili jai udi. Boji jai de ei dhoronor gurinei. Google-ot to gele ejo peba tumi. Ek bojorot kurbano somoyot eto guru happon, aro ekka ekka sidinne debabo teder teder jor dede. Somogro Dhaka sohoror moddhe ejo Google-ot Buddho pujo poredi togejo tumi, ejo peba se photogun. Bichitro ranga siksik oye goi de se auto rickshaw sakka dubi jandoi senne luo mane. Sinde baj hoyek sapta song mile royede. Ei dhoronor jagat jodi jonme dongoi, senne ma bap, senne dhormot jodi jonme dongoi, amiyo mone gollunge je begottun dangor sela gurubo habi dile bej punyo obo. Karon mone goronde siyonottun guri sunde undi. Bego dibe habi dile bile, dibe sela guro habi dile aro bej punyo obo, ei dhoronor gurine. Doccho habi doj, crorepoti manjor doccho habode hi oyede? Aro bej punyo obo. Bhogoban Samma Sambuddho hi hor? Panatipata veramani. Poran bolare habana, marana, ingse gorana, hosto dinattun baji ta puribo de, mukti pebatte ole sittun abstain, durot ta puribo de. Ekko poran bola aro ekjonore duk dinedi, hosto dinedi, habi dinedi, jontrona dinedi aro ekjonor mukti honodin oi no pare. Aro ek dagi hi mone goron Bharodor moddhe ba songsaror moddhe hon sanskriti? Tui joto kisu pap gor, okusol kormo gor, joto kisu gotte sa, Ganga nodit gadile goi bek pappani do jeye mone goronde se. Bhogoban Buddho hotte sale bengunor obosta hi olo, igun do uddur oi no lage jo. Samukkuno obosta, majchuno obosta, dine rede bur marinei agon. Senotte ei manye mone goronde ma bap habiliyo nahi songsarot joto kisu pap gotte sa. Ganga nodit gadile goi bek pappani do gelo. Enge bicchujje somproday agon, songsarot manuj agon. Senotte se dhoronor mane mitte dristi bola ma babo gorot jodi ami jonme dong, senge mitte dristi jodi amar wrong view jodi amar monot thedo, seno hoito nitto sunde sunde seno oi mone golle de tui. Senotte ei Buddho dhormo maniye ma babo gorot jonmana mone hole te dhyan bhabona ektal seriously no golle-yo, Buddho dhormo poribarot jonmele ekka ole balokkani pabottun mukti de. At least prani hotta gorile je pap oi, iben odhormo, se sense-an ole thai Buddho dhormo munucchorot jonmele. Hintu aro ekta somproday agonde, habile pap oi, se sense-an o nei. Brainwash oise oide. Seni jinghani bedong andar oi gelo. Sette miccha ditti, sadaruna, otirikto gereng banyo ohongkar, gereng banye wrong view, mitte dristi, ei dhoronor mon bola manuj ba ma bap jodi pedong ba ami jodi odongo, ei egani no pelong ami. Te ekko manuj kormo ar kormo bolor bidire je age, Bhogoban Samma Sambuddho seniyo diyede. Duniya songsarot tui pabo hamani tui goribi, okusol hamani tui goribi, omongol hamani tui goribi. Hono ekko dinot, hono ekkan sorat, hono ekkan jagat jeinei je map mabile oi bekkan map pebe. Sen honodin oi no pare Bhogoban Buddho hotte. Je munussore pittri hotta gocchon, honda saide pap noi ini. Je munussore matri hotta gocchon, mare hotta gocchon. Je munussore Bhogoban Buddhore ide mela dinei, ingse gurinei, akromon gurinei ek pudu ole rokto pele don. Je munussore orohot bhikkhu hotta gocchon. Je munussore songho bed gocche, bhikkhu songhogunore hojje baje dibatte, bodnam nange dibatte, jaguluk guribatte, tarare tarare bidire je controversy create guribatte, buddhi helai, chokranto helai, ei dhoronor manuj songho bedot poron. Ei pappani pacchenottun ekkano jodi guri garai tui, realize gocchoi, "Ah, babare hitte habilung, mamare hitte habilung," je pacchenottun hoyonge sini. Ekkano jodi perform gorocche oi tui, norokkan bug oi thai di Bhogoban Samma Sambuddho hotte. Ei pappan goranar poredi tui realize gocchocche oi, to iyegan jodi bhul on jodi sigar oi de, iben hitte gorilung. Se poredi jodi sara jinghanigen ekko ekko roktor hudo pede pedeyo jodi manjore iye perei pereyo jodi puran bolare dan gorocche oi, ekkan ekkan heyer era saj habi habiyo jodi puran bolare dan gorocche oi, se pappani hoi no jai hotte Bhogoban Samma Sambuddho. Matri hotta, pitri hotta, orohot hotta, Bhogoban Buddhore roktopat guri dile, songhapat guri dile, edokke gurinei. Senotte ami sei jinisanittun odhormo, mitte dristi je bekkani pappani guri gelayo, map magile bekkan map peboi, ei mitte dristianottun ami baji agi, senotte ektal punyoban. Opadu bhava Buddhassa saddhamma matadayino. Bhogoban Buddho no jormaide sei somoyot, prottek juge juge Buddho jorman senge noi. Onek lokkho koti koti bojor pore ekbar ekko Buddho jormaide. Se Buddho sasonan jemon ekko Buddho sikkegan pai. Emon ekko somoy ebo, bojor ke bojor, sot sot bojor, 2000, 2500 bojor ode ode, pittimittun bile Buddho dhormoan lugi jebogoi aro 2-2500 bojor pore. Hono jone Buddho hijeni hobor no pebakke. Se somoyot jonme logoi manye kusol okusol hobor no pan, kormo kormo phol no bujon. Senne somoyot jonmele bile manuj bana pabo ham goi lutu putu guri tan, songsarot ejana no ejana soman thatte. Se somoyot odhormo. Ikko hi munichorottun meye doyene, ikko hi munichor hingsuk, ikko hi munichoror hajor. Sokke sittun bej bichitro. Kusol okusol gom bojong hobor no peye munichoror mentality obogoi. Buddho dhormo songho hono jone hobor no pebakkoi. Se somoyot jodi jonmele birat ekkan osom. Ecche degotte ami Buddho sasono peyei ami. Amar heye rup rong bekkani poripunno age. Bekkani tidebbor jinghanit ami jonmeye. Senotte ei jinghaniyanot jittur pare gom ham guri janagoi. Ecche specially posaba agon. Bhogoban Buddhor ekko sutro monot utte mor. Putta Sutta, Putta mane putro. Sanskrit pronunciation-e putro hoi, Pali pronunciation-e Putta hoi. Ei putror mane posaba sombonde Bhogoban Buddho ekkan desona dede. Putta Sutta, Sutta mane sutro, sutro mane desona, se dhormo desona. Bhogoban Buddho Putta Sutta nange ekko sutro desona gocche. Pittimit bile tin babotte puo oyede. Ei munichorbot jidukko manuj agon, 80 bojor oleyo sibeyo je puo, 30 bojor oleyo puo, 3 bojor oleyo puo, 3 mas oleyo, 3 din oleyo sibeyo je ekko puo ba ji puo. Haron je manuccho 80 bojor boyos oneyo hulbana gurinei age, tattuno bap ma elak do jorido no pore idu. Senotte bekkunore puo ijebe sombodhon gocche Buddho. Tin babotte puo mui songsarot degong hoyede Bhogoban Buddho. Puo ba ji mane bekkun iye ai. Tin babotte degong mui. Hi? Bhogoban Buddho ek babotte dekkede, abajata putta bili. Emon ek babotte puo, dhormo hormo nei, mogorami, bap ma meye doye no goron, sor sorir hono ekkan mullo nei, siloban bhikkhur hono ekkan sroddha nei, Buddho dhormo songho kormo, kormo pholor proti hissu nei. Mot khele hole pholona, bai hara hole hole pholoni, hocche bajeyon hole pholona, omuk gocche hole pholoni, edokke gurinei sob somoi bojong hamani guri guri tha. Bap mar gidi guttir goror man morjoda hissu rage no don. Sob somoi okusol kormoani dege, igunore abajata putta hoyede Bhogoban Buddho. Hono belo nei, ogunor sedam jara puo igun. Ei dhoronor puo bili jinghaniyan jedok pulon age baji bajai moranar pore labonye jandoi, tale bojong hulot jommandoi. Aro ek batte puo olode onujata putta. At least babattun ektal dangor geni oi no parleyo, bap mar gorot je ekkan lokki hachara thai, gor giritti je ekkan susanskar, jador moddhe tradition-or moddhe je ekkan culture roi jeyegoi, seni bile tara follow goron, ma babor gor giritti man morjodagani bile rage don. At least babar hodokkani susanskar elo, mamar atte burungar hodokkani susanskar elo, se sanskarani maintain goron. Siyen olode onujata putta. Aro ekko olode abhijata putta. Sigun olode bap ma jettoman dharmik obak, bap mar jettoman ekkan sot gun thebo, bap mar jettoman ekkan dol quality thebo, Sittun bej bili aro tara po sabagun, po jigun gom quality gyano buddhiye sikke dikke dhorme horme ei dhoronor dega jai tin babotte po oye. At least babattun bej gyani, babattun bej dangor, dhorme horme parodorshi oi no parleyo, babar moddhe, goror moddhe hoto kisu su-achara, lokki achara je ekkan thai, seni do maintain gor hotte Bhogoban Buddho. Sittun tole no porisso, sittun tole bole jamela. Senotte parile do ma babor jettoman ekkan bujon, gyan buddhi, dhormo hormo, kormo pholor proti iye elo, sittun bej dangor ona po sabagun, bright ona. Ecche je tumi idu eccho, po sabagun, bekkune lega pora sigibette eccho jara po saba agon. Bap mai senotteyo padeyon tomare. Senotte ekko gom po da. Emon ekkan ham no guri da je hamandoi bap ma undurenge mu guri 10 somajo idu jei par. Mu tuli hoda hobar moto ekkan sahos eno loi bap ma. Se dhoronor puo ji no odago. Senotte gom puo da sikke dikke sanskare achorone nijore susikkito guri tuli da. Bap mai tomattun iben oi expect goron, iben oi aja goron. Senotte hoitto bitto gurinei pedottun murottun harinei ole ekko babe, ekko mai tomare idu padai. Ta jinghanigan duge gelegeyo, mo pubo jinghanigan, jibo jinghanigan jahate manjottun ijjot mara heye, jaji mara heye, horoj magi magi, poro idu at patti gurinei nitto duge duge hei no pai para. Ei jinghanigan jahate pai oi para mo posa babu gom tar ekkan dignity, mane sonmane ei dhoronor gurinei hade jei pare para, ei dhoronor bap mai aja gurinei tomare padeyon. Senotte oneke bap mai hi hodonde, ami lega pora sigi no pei, ami hono sokke dinot school college no elo, ba sokke dinot jum gotte ham gotte amar din jeyegoi. Hintu mo posabagun mottun bej dangor odakkoi, mui lega pora no janong, mo posabagun lega pora jani dak. Mo nadin pudinun sikkito odakkoi. Tara sikkito gome hei parile, mane sonmane songsarot thei parile, gom ham guri jei parile, morileyo mui sorgobaji omboi, se hoda siyon de bap ma une, moleyo bile tara sorgobaji obakkoi de. Tar mane hottoman ekkan deep feelings o. Tattei, ta iyettei jibonotte hissu no baber, se bappo hissu mabo. Mo pobo gom nang gurilegoi, gom ham gurilegoi, dignity mane sonmane hei pallegoi obo. Mui moranar poreyo suge thembo, ei dhoronor guri. Ei ekkan chetona. Ma babeyo di paronde pittimit settoman ekkan gobin hojpana. Sette ma bappunor sopnogani, ma bappunor gom ajagani purebatte sob somoi chestat thago. Lega madana, mui hobor pang ajkal posaba onek kisu mane lega no madan, hoto kisu hamot involve oi than. Ektal satro loi, posaba loi jehetu mor porichoy, iye tai mui hobor pang. Hintu siyen honodin no guriba tumi. Bap mai se bojong hamani guribatte honodin no pada. Sette sob somoi ekkan aware tha puribode ekko munisorottun. Sob somoi ekkan ijeb aro uj tha puribode. Mui hi hame ejjong, babai more hi hame padeye. Eto hoito bitto gurinei, ham horoj gurinei, duty gurinei oleyo sagori ham iye gurinei guri. Pedottun murottun ham de baba mo tengaun hitte der. Mot hebatte dette nahi, ganja hebatte dette nahi. Iskulot class no guri no guri bana bana gorot rent room di di, hostel-o room di di, bana idu boje boje thebatte dette nahi. Noi do. O, jittur pare dingi sagok, hujul loyok, mui honorom guri bhat hei hai. College-ot jedung, iskulot jedung, gom result odo. Jibonot baji pare para ekkan gom ham guri jedunggoi. Hono buro boyojot ekkena ma babore yo ekka sara oi parong nahi. Se chetonan doi do bap mai padeyon. O, iben olode mor mission-an. Se jinissen hiyel raga poribo. Jate gom po obode tumi. Bap mar so panir ei dhoronor poriber hono ekkan karon no oba tumi. Emon ekkan ham no gurida, je haman tumi gorile bap ma unrenge munijo purono duk putti gurinei theban somajo idu. Se hamani gorida, je hamani gorile toma ma babe proud feel goron, "O, sibe mo pobo si. Omukkoi somukke bile maramari gocchon, pide pidi gocchon, ese gocchon." Ma babe juru thebakke sunile hobulo hottende bo ekka ekka lajebak. Aguno bujobot hobulo hottende holona pobo bile enne maramari gocche de, deragot dora pocche de, omuk somuk bile oye de. Bappoi sunye, otoso sotto guri tole no elo, Durottun sunye jucche pajara bari jeyede laje. Karon te ijjot feel gorette siyot mane lajatte te dhoronor monot piri feel gorette. Hintu dekke de sunong na sunong guri degodonde, pholona ubo bile gome pass gocche, distinction-e pass gocche bile, omuk bile ekkan top ranking bile achieve gocche de, omuk exam dinei di bile ekkan saguri peyegoi, bappor ekka ekka gun guni sinile ekka ekka han padibar mone hoi se. Ah, attoman huji, o, mo pubore nang hindonde manye, ei dhoronor gurinei. Senotte se dhoronor puo goda je hamani horojani dinei de ma babe proud feel goron, umum hojpana feel goron, sedokke puo odagoi tumi, sedokke ji odagoi, bojong ham no gurinei gom ham gorana sob somoi. Te ekku puo idu poregi, ta bap mai hoto somoi duk gotton adamot. Bap mai duk gurinei guri tenga hamene hame tare tenga poije dileyo. Degette pobo result-an dol oye. Gome gurinei pobo pass gocche. Goda bojor bo dukkani jedokkani tenga poije amade ham gotte bap ma une mere experience share goronde. O bhante ekkore puranot il oye. Mui mone hole mui ham guribang, bigun bejibang ar al soibang. To pobo gome pass gocche ei jinissen sunonar loge loge bili sara bojor bo je gam pelle, rodot puro oye, jorot picche, se dukkan bekkan hoi jai de dokke feel oide se hoda honde bap ma. E thik se dokke obade. Nei bile fail gocche bile. O mare, senotte gele li hongotte. Tui guru sora jei no paj, also jei no paj, morit hoda suli no pacchoi, jum haba jei no paj. Bana bana iskulot jana, ejana hodo hiju. As tubuyo itte fail goribe tui, idukko back paper loi boi thebe. Senotte mui hono guru jora jei no pang, gabur guro jei no pangoi, hono ekkan duk tuk no pangor, ma golle mo bap ma une gotton. At least ikkunu satro gunore hongotte mui, ei somoy bo do tomar knowledge achieve gorede, mane gyan orjon gorede somoy, jinghanit career banade somoy. Maccho gele bile lakh lakh tenga hamei hamei babare dim boi, se somoy bo noi tomar ejo so. Bap ma une sen ikkunu expect-o no goron tomattun. Karon ejo song puo agede sibe study iyot agede, somoyot agede, porasona somoyot. Thik age, ai maje maje hajar tenga, lakh tenga hamene hame to babare seba guri no parot tui. Tenga gojei di no parot tui, to baba idu 1 lakh hameyong, 50,000 hameyong, maj bagine. At least to result-an dol gurinei guri bap ma monot huji do ani di parot tui, se chestagan gor na. Bappoi maboi jodi sara dukkoni hottogani totte jodi bekkani sacrifice guri parede oi. Bana mui gome lega sigine sigi bodro discipline niti guri tenede ma babe jodi huji onde oi, siyen hitte no parim mui se haman. Jenot moroi mongol someye age. Mo mongolan denede mama huji oide. Se jinissan hitte guri di no parim. Maboi hala tigini sul dup guri pele pare. Bappoi hala tigini sul dup guri pare, bojaba pijedi goda porishrom gotte gotte. Sara jinghaniyan nijotte hissu no baber, sob somoi pobo iskulo picchun di palle obo, pobo tuition-o picchun di palle obo, pobor ek jora joda lage, onek somoyot dukke bamma, ei bojong bojong sandal pini, onek bammattun sandal-o nei adamot berande ama bammagun. Se dukkani ekka imagine gor mui. Se mamai hameye, duge hameye tengagun, 70 tenga di ekko cigarette-o packet hinello. Se 70 tengar moddhe gamo budo mijel agon, si to mama hameye de. Se 80 tengar moddhe se 100 tenga ene batte beer ekko hei ai, hoto hiju hei ai. Se moddhe to babar gam mijel age, ayu mijel age, emotion mijel age. Sittun bej aro hojpana mijel age. Sinore tui hono din waste guri no paris tara tengagun. Senotte maro ekkan hi encourage goro. Jittur pare aro bana bap mai tenga dibek, bap mai tenga dibek. Ekka jodi ader ode parode oi, heye jodi dangor oyede oi, earning guribatte, tenga hamebatte ei dhoronor way sige poribo posaba unottun. Gelle barot ittuno ekko posaba, hoyek bojor agedi, te bile building-ot ham gocche goi di. Hotte more. Ittu 2-3 bojor age obo parapang, photo padei. Hoide bhante hor building-ot ham gorongotte hor, college chutti ole gorong goi de dokke gurinei gore. Hoide pachjon nahi sojon to ekdin gele bile pande se hoda oye. Mui eto huji oyong se pobore, sadhu, sadhu, sadhu gom oye. Bana maccho ele baba tenga didi, mama tenga didi, se ajai no teba poja babut miliyo morot. Bana bana expenditure bo budibo dangor no guriba. Ei iben lager, ubon lager, ei sei gurinei. Jittur pare tengaun do bap ma tengaun borbad guri dibayo diba. Source pele mile ole hi sigon na, mile ole ham guri no pare na, hoto hiju toge no pare na, ekkan upai. Morot ole yo pare. Tumi jodi building-o ham gurinei guri jodi 500 tengayo jodi hameyode oi, ba hono ekkan ham gurinei guri 600 tengayo jodi hameyode oi, tumi bana bana se tengagun no hamor, in fact, 500 tenga to babare mamare tui sahajjo gorotte bol dotte dokke. Haron se 500 tenga ham gurinei guri hameyocche tengagun doi tui sandal ek jora loi paribe. Se 500 tenga loi tui dogon ole aro iye gurile mobile-o phone-on do recharge guri paribe, ajkal do phone-e guri no pare na. Se jinissan do ekko pocket money hono hitte jebar se tengagun do hamei paribe. Sigun jodi tui no hamede, se 500 tenga to babattun maga puri duo, to mamattun maga puri dogoi, to baba gabur nole, bigun nole, je iye nole, sumi nole, je hono ekkan hedot, miyo nole, je hono ekkan ham guri garai hamei do. Se 500 tenga hamade, tui jokke to babottun magidi, to babor gam polun, to mamar gam polun, bol gelundoi, rokto gelundoi, mangso gelundoi, rokto suge no jai na, he dagon manuj. Hala sam puri jai oi tigini jur. Ayubo no ja, je joto duk guri pebo jinghani, te toto je jadi jadi buro oide. Hala suk suk sang pocche oi jandoi manuj, otirikto dugi manuj. Tar mane 500 tenga je jodi hameyot, je hono ekkan ue delivery boy-o do jara dangor iye, je hono ekkan source tele. Ton ole building-o hamo gor loi jatto, di din gocchon goi di. Baba jodi eto hosto guri, mui do hoi bojor, 22 bojor, baba do 45 obo na, at least, mui jodi 22 bojor onge oi, at least 44 to 45 obo na. 45 bojocche baba mama ham gurinei jodi maje maje idukko tenga more hamei di parette oi. Mui do 20 bojocche, 22 bojocche bobo, di din ham golle goi hi oide. Heganore ekka fit rageba, flexible rageba. Bana comfort zone-o bidire araman sob somoi no thegeyo tumi. Struggle gorana, tenga poije hamana, bap mar hingiri ekkena tenga poije borgot guri dibi. Ei sidegan sob somoi ta poribo. E mile oleyo mileunoro horoj becche. Ei ekko 15 dine ekko dress lager, 7 dine ekko dress lager, hodo buju dress lager. Of course, habor sugoro lub dab do bekkunor ekkan thai. Sajon bajon guribar lub dab do ekkan thai. Baba mama dagi hingiri solodon. Amar family condition hedokke, mui hon background-ottun ecchong, ei tengaun hamade mama dagi hottoman je hosto bitto pan. Ei feeling-an prottek posabattun jittun ele, sigune bojong ham guri no paribaga. Tumi ekko gom po gom si oi jebagoi. Sokkene tui alsi college-ot no dine pori, oti no paribe. Ido di dibo de do baba edokkon do het sule loi obol, jun sule loi obol, gocche habel loi obol, sono pada sere sere, bui obar habel loi obol. A mui boddoro guri necktie ekkan lagene lage college-ot ke jei no parong mui. Te beyala guri pori jei no paribo. Sette ma bap sroddha gorana, ma bappunor monor piregan, dukkan, hostogan feel gorana ei jinissen sigiba tumi. Senotte gom po, ei je palli abijata putta obade. Baba mama dagi onek somoyot lega pora ama dokke sigi no pan. Sittun bej dangor lega pora parida tumi. Lega pora jehetu bej paro, gyan buddhi songsaror gom bojongo meye doye hobor tumi aro bej pedago. Senotte dangor ekko gom puo saba tumi oi jedagoi. Ei hodani jodi mani paro, bhantere sitturottun dagana, Buddho pujo dena, ei se dena tomar successful olo se. Bhante ei gelogoi ekko ret siyong tiyong hei ai Buddho pujo ussoro guri didai gelogoi. Je mok hanagan no home thar. Je biri hana, cigarette hana, ei se beer hanagoi, ei se tenga poije bamma tenga edi mut pat, picnic party ei se guri garai. Seni je hono gyan no jage, je no home. Sot settoman successful no olo ecche pujo upasona gorana. Senotte ei adorsogani jodi tumi mani loi paro, dhori loi paro, nijore nije change goro, manuj to poribortonsil do. Je eder dinunot mui bhul gorong ar bedong gorong, tenga heyong ar biri heyong, mok heyong ar hanji heyong. Je ede sen hi goribe, jeyegoi siyen already. Ebarottun dhurinei ami ekko ma babor gom puo om, gom jhi om, adorsoban puo om. Jittur pare ma babor tenga borbat guri no dim, horoj guri no dim. Palle aro jittur pare tenga hamebar ekkan buddhi togem, source togem. Ei dhoronor jodi ekkan monot decide guri paro, ecche Buddho pujot ejana idu boi thanagi tomar ektal successful oi jebogoi. Senotte gom posaba tumi obade, time-an huttur gelogoi? 10:54, oh. Buddho pujo arambo otte otte 10ta bajeloi, hudu aro dhamma hoda suni baji tumi. Te tai gotte gotte. Ei mui gele ele hoyong do. Changma time si 9ta hole 10ta baje. Hoyong na gele ele? Hoyong do. 9ta program hoita bajiloi. Punctual o, time anore respect gorana sigiba. Time anore value dena sigiba. Punctual obatte time ot iye guribatte sigiba. E beyala obo ai dega jogai, jemai atte guri. Lorer holeyo Bhogoban bejar, no lorer holeyo aro te bejar aro lorongor do. Tinin tanang fit pat, tup tap. Dokke time anore value dena sigiba. Bana ecche ibot noi. Jinghaniyanot time-an onek matter gore, value diba tumi. Beyalla aleye e dhoronor jinghani. Ekkan discipline, punctuality e dhoronor ekkan jinis, jenere jinghaniyanore ekkore dol guri nejeyo. Iben maintain gora poribo, iben follow gora poribo. Te ja hok, dhormo desona dibar do time-o nei ar, 11ta bajile. Anyway, ecche je tumi ibot eccho, Buddho pujo, Buddho pujo guribar tomar ekkan chetona jakke. Mui aro ekbar sadhubad dong. Prottek manuj olode ekko Buddhist, Buddhor ekko missionary man ona. Buddho dhormogan bile bana bhante dagi prochar guribak, sini noi. Gai Bhogoban Buddhoyo dhormo prochar guri no pare. Bhogoban Buddhottun Onathpindik dokke dayok lakkun. Visakha dokke dayika lakkun. Prosenjit raja dokke Maharaja lakkun. Bimbisar dokke dangor dangor dharmik raja lakkun. Te na Buddho jojjore dhormogan prochar gocche. Sate dhormoganore prochar gorana, Buddhor sikkeganore prochar gorana, bana bhante dagi ham tarar daitto no, tara Buddho dhormogan gome hobor no pan. Bibek buddhi loi tara visionary noi, tara hobor no pan. Sate of course ekko bhante ijebe, leader ijebe, tar to haja pottan ekdom thik ona dorkar, iye gurinei. Sei loge loge dayok dayikanor wholeheartedly support gorana dorkar te. Te Buddho dhormoan prochar oi jaide. Bana bhante guribo sen tara ham noi si. Te dhormoan gome no buji. Gai bhante dagir ham odo gai gai Buddho guri do na, Visakha hitte ja pore sut. Onathpindige hitte ja pore. Raja Prosenjit hitte ja pore sut. Bimbisar raja hitte ja pore. Ajatasottu jere gurinei tare Buddhor birat onuyayi oyegoi. Tara hitte ja pore goi. O, dayok dayikaro support lagede, ei hamani guri jade. Sate, ei je tomar ekkan dan dokkine, gom pujo basona, prottek manuj bana bhanter noi, yen ole tomaro daitto, sate ektal sadhubad. Dhormo punyo hamotte sob somoi uje theba gom chetonatte. Noleyo posabagune bhante soromon no sinibek. Onek posabai bhante soromon doran. Karon bap ma unor hono se dhoronor ekkan link nei. Senne manuj ami degi. Se dhoronor iye degai. Dhormo hormo loi, bhikkhu sromon loi, somaj loi, culture loi, hono ekkan iye nei. Senotte Buddhist onai proud feel gora poribo amattun. Buddhist onai monanot satisfied aro proud feel gora poribo ei dhoronor. No dego tumi? Mizoramot to thai theisi ami, tumi to aro hugi pedo bidire ago, Mizo pedo bidire. Sigon sigon Mizo pogun Bible made made lecture marodon oi church-ot. Aro bejju pele, non Christian pele, Christian obe ni, tong tai guri didung. Jena church-ot nitto guribak se Mizogune debade tumi Christian pogune. Aina ama dhormo logi, Mizoramot agi ami gome hobor pei na. Babi jo tumi sigon sigon pogun, Bible moitto gurinei, sob somoi ekkan intention. Jibe Christian noi, ekko manuj pele sibere nitto hatte batte thebak, aina, aina, aina gurinei. Onek somoyot ami BA pass oi, MA pass oi, bor bor sagori guri, head of the department, lamba lamba lecture-o mari onek somoyot. Sen do ekka ego, mui BA pass gocchong. Buddho dhormor ekko bondona no jane, Buddhor ekkan culture no jane, siyong hingiri gojebogoi hobor no pai. Bhante soromon do ekkan he dhoronor behave guribo, hoda batta hobo hobor no pai. Hingiri oi jebogoi. Indi sigon sigon pogune Bible moitto guri gerai Christian obe ni, Christian obe ni tanodon. Indi amono posaba hon ole BA MA pass gurinei guri bhante uno nahi guribo hobor no pai. Hudu? Tar mane Buddhist ijebe te proud feel no gore, tattun lub dap nei. Jinghanit baledi ham ei je togoatte progress ode ode manuj jittur ojolot odo boja. Grassroot levelot amar je ekkan culture age, amar je ekkan sanskriti age, amar je ekkan hoto kisu iye age, ini hobor pa puribo. Buddho bondona jana puribo. Buddho pujo mui jibonot no gorong, hobor no pang. Ar sei jona Buddho pujo dede hi gora pore? Sottono doccho mui motto gora no pore, BA pass gotte jani guri monot gora pore. Ar BA pass jodi guri pari, doccho boi, 50 boi made madai, hobor 50 made ido. Class one-ottun dhuri madade madade BA pass oye hoide. Ai botto sele dege, o Buddhore jittur pare dole saje sajai, phul don, batti don, aro bej joto dole sajebo toto bhokti jage. Buddho bore gome bojine boje, phol mulun dole arrange gocchon, batti jale don. Ar siyen hi no jane na? Hono legayo mada no pore, redot bile tintai udi udi bile motto gora pore de boi siyen bile iye gora. Tar mane culture-or proti hono dhyan nei. Dhormo hormor proti, sanskriti, sanskaror proti tar ekkan hono ekkan lub dabo nei, sedokke noi. Gom poja baba tumi BA pass, MA pass, dangor dangor pogo dagoi. Se loge loge culture-ani hobor peda. Gom achar acharonani hobor peda. Gom pogo dagoi, bap ma une no janon de, se dhormo punyo hamaniyo tumi guri parida. Jahate toma buro bap ma unore gom gom hamani tumi sige di paro para. Punyo ham boi ludu budu theda. Tomare dinei de bap ma huji feel guri dam buro bap ma une. O mo mosa babu hi sanskar, hi dol. Aro onek somoy dega jai de hobor mane, moi idu do onek manuj soromon ondoi. Okto okto mui bijer gorong, moi idu soromon olegoi, iye de oye goi, toma president no mile oye goi di. Soromon olegoi, jittur pare time didai ami class guri, dhormo sigibatte chesta guri. Bego last debot ekkan appeal gorong mui toma sidu. Buddhor soronot, dhormo songho soronot jehetu ejjoj tui, gom sanskaran, gom culture-an, adorso jinissan tui hobor pede, senotte na Buddho sidu soromon onagi. Senotte tui puranye nako ittun janar pore to ma babottun ashirbad gocchoi, buccho? To ma bap salam gurichoi. Yanye chair tele chairot bojei bojei to babattun mamattun hobal bajei salam gurichoi. Ba chair no tele gorot ekkan habor do thebo na. Babare mamare bodora guri bojei bajei ashirbad locchoi ekkore madani gurinei. Haron tui gom hamottun jol loide. Seni otte otte mui bijer gorong, put, puranye. Honobar tui jibonot ma bap salam gocchoj? Na de bhante. Enne manuj sagor thande. BA pass oye, MA pass oye, dole sagoriyo peyon. Hintu jibonot bap hingiri salam gore, ma hingiri salam gore, hobor no pai. Iben bana posa babor duj noi si. Mui bana pobore duj dongor, senne noi. Bap mattun 100% bhul age. To pobore BA pass oi song tenga di pacchoj, habor chor hini di pacchoj, dress hini di pacchoj, gum mari pacchoj, porikket pass gotto. Sob somoi hiyel lage pacchoj. Joda hini di pacchoj, je lage sen hini, bike o hini di, to nole thai hokki. To pobo BA pass guri gele 22 bojor, 24 bojor olo, babare salam gorana, mabare salam gorana, se no siye no de, de. Te se posaban hene culture, well culture obak, well discipline po obak. Tara huttun do mon te do. Bappoi hok na, to mamare salam gor. Maboi hok na, to babare salam gor. Ecche nuo bojor si. Ecche to birthday. To babare salam gor. Ini sigede puribo. Gorba gorbi gorot ecchon de de bhantire salam gorogi. Dogon ole mo baba bera ecche, idu thagodon ole toma baba maun bera ebar. De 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 to aju ecche de sitti eso de eso to babare salam gori. To aju bebere salam gori. Ei jinissani sigede puribo de. Buro buri dele je bhante soromon dele je ekka madabo lunga pore, sroddha gora pore, pani bodol je ekko de pore goi. Bana bhantire noi. Atte borunga bap ma buro manuj gorba gorbi oleyo posaba unore dagi dagi sige diba siyonottun dhurinei. Borjon ole salam gora baje diba. Sade se tui BA pass bane pacchoj, MA pass bane pacchoj, to hosto ekko puo BA pass, MA pass oi song porade, dangor gorade. To mamare salam gor puran, to babare salam gor. Tatar khat sen siyen no doi tui ejo. Se posaba hene eto sanskari obaga. Ini sigonottun dhuri sige debode, prottek bap mai hiyal rageba ini. Posabare bana doj dile noi, bana doj dile noi. Mui hi gorongor, hi behave gorong, hi sige dongor, gorot ami hi hoda batta hobulo guri, solon piron hedokke guri, buro buri loi ajon madon amar hedokke, manjoloi man sommane hoda hoi na no hoi. Ei jinissani matter gore posaba une degong. Sengotte gelle ele hongotte. Posabagun tumi engineer banei paro, doctorate banei paro, PhD banei paro, MBBS surgeon banei paro. Sedokkon porjonto suge thei no pariba. Se bamba pu bananar poreyo jodi toma posabagunore gom culture, sanskar, adorso, meye doye bap ma sroddha gorana jinissun jodi ejo sigei di no paro de oi. Ete mui hi honge, onek engineer dega jai bap ma pittun. Bor bor senior manuj dega jai, lega pora pacche manuj bap ma pidun. Onek manuj dega jai mogorami, jare jen mone hoi siyen hon. Degree bo sele ole birat almari no atton certificate. Buro buri sogon no bajar, bhante soromon sogon no bajar, ajide ma bap sogon no bajar. E gelle indi hongotte bu, ekko miley poleye guri, poleye guri ta pobore tulli. Ta pobore mokka dekkong ole ugu dori ragodi aro. Ta pobo deng gocche oi anye sur gocche ole aro lugei do siyen poholot bajon, ei dhoronor guri. Ta pobore mokka dekkong, oi boi, i manye mana gurile aro atta borot lugene luge mot golo sekko degoi ta pobore. Ikkunu senne poleye guri utte utte dabana dangor oye ta pobo. Harore no dorai ar. Bap mayo happo mage lorai okto okto dumuro dumuri ta buro bap ma. Habe de, habe de lorai di, ei dhoronor guri. Mot khai, ei gore, sei gore, hono belor nei. Ma boi, buro ma boi, bhat tonani dede, tonani son no pele, bechara made made der loi. Nangan no hom honna gore, sibe huot gore. Onek kisu somaj, onek kisu manuj, poristiti ami degi. Ei experience ani dayokkunore ami hoi di. Se experience anittun tumi gyan lo, sikke lo. Tomar jahate se bojong durdin no oi jai para. Sette posabar ekkan gom culture. Hoda batta hona sigei de puribo. Mogorami gurinei, arsallo gurinei, bodadi gurinei behave gorana. Ei jinissani se dhoronor posabar jodi honobar dele, bap ma ekkore kora o puribo ei dhoronor gurinei. Sette gom ekkan sanskar thedo, asoron thedo. Gome guri thakko, dhormo hoda bej somoy nei ar, 11ta ene baji gelo goi ar, 11ta 6 oi jeyegoi, honobar jodi aro, mui do ene Lunglei family guno sidu ektal kritoggo. Je hono somoyot hono hitte ittun jodi jade, somoybo jodi idu Lunglei pole, prai siyong heye jang, especially Rina dagi du. Siyongan tara sidu heleyo, balukko dayok dayika agon, bhante ejer sunile ekkore sroddha siyong dibekkoi, sagore agon upasok upasika. Sette toma sidu ektal sadhubad, tumi sob somoi bhantere ekkan phang guri to, bhante homole ei ebar ole hamakkai more hobor di, ei se gurinei. Indi harai somindo aroni ekka berai hoide. Sindi uju uju jang hoide, aijol taijol jadiyo, sindi bek somok mui. Ei upasok upasigune onege jak guri ene, hei no pureye bhat tonani don, seba susrusa goron di. Onek somoyot dan dokkiniyo padan, sette toma idu mor ektal sadhubad. Ami ekkan hiyong banir aro, Oboidana Forest Monastery, ei hiyongan bana Mizoramot noi, sara North East India, ama dokke Theravada Buddhist maniye jidukko agon, sara North East India begottun bej dangor hiyongan siyen obode ekkan itihas ami banei. Ikkunu ham soler, iye gurinei mistiriye ham gotton, slab tlab dalai dibatte chesta guri atte atte. Helicopter diyen puri paribode, bor bor army helicopter diyen puri paribode ama hiyongo salano. 153 foot lamba. Padacchegan 100, iye, padacchegan te iye 77 foot. Digellegan 153 foot. Ami ijeb gocche de bor bor army helicopter diyen puri paribode ama hiyongo salano. Te se dhoronor guri ekkan banei. Jinghanit onek kisu manye tenga poije pelan. Mot heni, hara honi hoi, deng baji gurinei guri. Dole or muk dile ekko company ecche de, 10,000 dile bile 100 koti pebe, se ek dagi pelan siyani guri. Omuk bile ekko hokken suk peye goi de bile dera doi bile. 200 koti bile beji goi de 3 lakh tenga di di. Sek are hi? Omuk bile ekko pillar suk peye goi de 10 lakh dile bile 10 koti dibo gi der siyani guri. Onek manye singiri tenga poije aran indi undi pela. Se bulu bola bugur bagur hamot. Gile lodi, pano lodi bile ekkan hi pano gulo ne pano lodi. Suk peye goi de bile pholna ekko bodol Silchorot gele bile pebo goi 300 koti tenga. E sindi tenga dedon onek manye. Ponsurung bodol bile ekko suk peye de. Sajibo de, puro bola hamani hudukko ama Changma agon. Ekkore boide boide building tulibak, te en marim dakcharin guribak, dine rede udurbo pore udi aro hamane tenga uno sejon. Se bokkor sokkorot no puriba tumi. Hameye tengagun posaba gom obatte, ghor giritti gom obatte puriba, dan dhormo guriba, sil paliba. 10 tenga dinedi 10 lakh tenga honna dido sibi? Babe babore poi tenga no de ei holi jugot. Beye dugot bole onek beye noyo ringiyo no sa. Sanye meye doine jug pocche. 10 tenga dibe tore 10 lakh tenga dibogi. Hona agede songsarot? Gedi noi, gutti noi sibe. Tenga mari hei dibar buddhi munissoror nana babotte nana pundi age. Online-e ho, offline-e ho, ei se guri. Sagor manye tenga bila. Mizoramot jidukko traditional Theravada Buddhist ami agi. Sombhoboto Tripura, Arunachal ar Mizoram jodi ami add guri di oi, Changma un olakke begottun Changma jatibo majority oi paron Buddhist-or moddhe, Theravadar moddhe. Hintu ama Changmattun gunor ekkan hiyong nei. Mizoramot ekka sode. Arunachalot sigon sigon Khamtigun honna honna Arunachalot jeye hijeni. Alade 24,000 je Singphuguno population, Khamtigunor 26,000, 31,000 je population. Honna honna jeye hijeni Arunachalot, Lohit Tohit Changlang. Dol dol hiyongani, ei ye Karbi Anglong jabo, Karbi Anglong. Dol sigon sigon Siam family, ei dhoronor family agonde. Tara hiyongani je etto sade jor puran juroi. 1 lakho ugure Buddhist agi sara Mizoramot. Sebo hode annoi dojji, gunye pojji dole Buddho murtigun dulle uri jeyon, dulle uri jeyon doi. Ekkan gunor proud feel guribong, ei dhoronor hiyong ejo pojjonto ami banei no pari Mizoramot. Senotte mo initiative, mo leadership under-e ekkan hiyong banette. O jot ene hoyek generation song ama puo saba nadin pudinune punyo guribar sujug pebak, proud feel guribak, dhormo prochar obo sottun punyo bor. Se dhoronor gurinei ekkena hoyek so bojor song tige parar plan program lonei loi. Ekkena nangano odo o Changmayo je Buddhist agon. Sara North East-ot begottun dangor je Theravada Buddhist hiyongan Changmayo je tullon, siyen ekkan je nang ujol guribar jinis to. Jaok, ama Chandra Bongso babu dagire, tara gorottun ekko pillar sponsor gocchon de se gelle barat 50,000 tenga. Senotte sadhubad, onek kisu manye. Uje ejo hoto kisu tenga poije ami pele, je jittur pare ami slab dalai dibong ili. Ei mission-an tumi do chesta guriba yo guriba, tomar bondhu bandhob hono ekko manuj thele ei mission-anot tarareyo joribatte chesta guriba. Se hiyongan bugi do mui hono no jem na, hoibo bojor baji. Otirikto bacche ole huribo bojor baji noi mui. Hintu mui jana poreyo je tomar puo saba, nadin pudine sudine se punyo puron gadibakke, dama pebakke. Ei hiyonganor ekko ekko iddola, ekko ekko je jedok bulon song thebo, sedok bulon song punyo bagi oba tumi. Senotte bek poran bola sugok, ecche Buddho pujo dena, dan dokkine gorana, ei gom mono pholani tomar din din briddhi oi jok. Ghor giritti bojong oide jinisseni tumi no guriba. Jei poribarot, jei ghorot mot han, mile motte, mile ba morode, jei poribarot jua hara obak, tenga poije hara obak, jei poribarot sanda undo guribe, jei poribarot bojong manuchchoi sob somoi sudur hudur manuchchoi bej bondhu bandhob guri theba, ei poribar bile jurut jurut tole porede. Senotte hi hoide Buddho, mot khele bili hana oide bili. Tankibo, pani tankibo jen nahi jemba boron odo jat, ei room-o para pani tanki oleyo. Hana ole ecche ekka hille ekka jodi leak gorile sibe suguno hakkakke oi jai. Ekko munichoror ghor giritti jinghani joto dol odo sat bili, mot hajokke dori biye mile morode, bahi hara tenga hara hona arambo oi jeyegoi. Bahi sanda undo gorana gorot somi jeyegoi. Bahi bojong somajje loi nitto lenden ei je pulo pala hamot jorito oi jeyegoi. Se iyebo bile pani tankibo jen nahi hana ole panigan ecche ekka hille ekka thebade sode sode hakkakke oi jeyegoi. Ghor giritti suge sandiye thaide ghor giritti alulo dululo jinghani oile tole porede, osanti somede, darit somede, olokki somede, se hamani no gorana. Senotte mattoli jinis khele hana oide ghor songsar. Jua hara hole hana oi. Te sanda undo gorile ghor giritti hana oide, santigan bekkan juri pore oide. Bojong somajje loi song bole hana oide. Mo bune bune hoba de, te them thum guribong sale. Mattole jinis khele mui hom, hana oi hoba de tumi de. Hi hana oide? Ghor giritti, suk santi, man morjoda, alulo dululo, tenga poije bek sej oi jai oide. Jatte mo bune bune hana oi hoba de de. Mattole jinis khele, ekka dangor guri hoba, aro ekka dangor guri. Mattole jinis khele, tenga loi jua hara hole, sanda undo gurile, bojong somajje loi song bole, aro ekka dangor guri diba. Mattole jinis khele, Tenga hara ju hara hole, sanda undo gurile, bojong somajjor song bole, ei ghor giritti hana oide, santigan bekkan jori pore oide, hakkakke oise oide. Tomar suk ok, santi ok, hana no ok, toma posabagun dharmik odok, obedient odok, gom sanskar di parida tumi dida. Bek iyoal poroal suk ok, ei kamona gurinei mo hodagan ibot, dhormo hodagan ibot dujei dilung. Sukhi.